Selamat malam. Apa kabar semua, sehat ya? Sehat. Sudah makan? Belum. Tapi masih boleh tahan makan? Iya. Tahan-tahan lah sampai kelas saya selesai. Oke. Sebelum itu omotin kehadiran kamu. Cantik, orangnya cantik, nama segini saja. Pelajaran sampai mana sudah? Sini. Yang pas depannya. Ini. Tajuk pembelajaran kita hari ini adalah bina jadwal anggaran kos, item atau komponen mengikut format. Jadi tujuan kita untuk belajar tajuk ini adalah supaya kita dapat menyelesaikan item atau komponen yang terdapat
mengira kuantiti item atau komponen yang terdapat dalam lukisan, kita dapat kasih senarai harga seunit item atau komponen, dan kita boleh mengira jumlah keseluruhan item atau komponen. Oke? Jadi sini Miss mau tanya, ada yang pernah kerja admin sebelum ini? Tidak. Jadi lebih kurang kamu belum berapa paham apa ini anggaran kos lah? Iya. Oke, kenapa? Kita boleh belajar. Tujuan kita buat anggaran kos ini supaya kita mendapat gambaran sebelum kita membahas satu proyek itu, sebab kita akan mengeluarkan kos. Jadi tujuan anggaran ini kita buat supaya kita dapat gambaran berapa kos yang kita perlu keluarkan. Oke, saya mau panggil beberapa pelatih untuk maju ke depan. Kamu tengok di sini, saya ada buat poster cara melakukan keseluruhan informasi. Jadi buka lukisan dan video. Oleh karena kamu tidak boleh buka lukisan dan video, jadi saya ada lampirkan item yang perlu, item dan selain yang sudah ada kiraan. Jadi pada itu kamu perlu masuk ke Microsoft Excel. Semua tahu Excel itu apa? Untuk tujuan kita untuk masuk ke Excel adalah untuk membuat jadwal mengikuti format anggaran kos. Jadi format jadwalnya mesti begini. Oke? Selepas kamu buat ini, di sini di lampiran kedua ini sudah ada senarai item. Jadi kamu perlu buat jadwal begini dan hasilnya seperti ini. Kamu akan buat hasilnya seperti ini. Oke? Dan terakhir kamu perlu buat jadwal ini supaya kita tahu berapa kos terakhir yang kita perlu sediakan untuk sebelum kita buat satu proyek itu. Oke? Jadi di sini saya akan ajar kamu cara untuk membuat. Jadwal kedua ini kamu tengok pipe berapa kuantiti dia. Kalau pipe dia tidak kira berapa bilangan pipe itu. Contohnya satu pipe itu kita tidak kira begitu, tapi kita kira mengikut panjang dia. Kalau panjang pipe itu dalam mm, kita perlu tukar dalam inci. Sebab dalam lukisan perpekan semuanya menggunakan matriks. Jadi ya, kamu perlu guna inci dan formulanya adalah begini. mm 2 inch. Kamu perlu bahagi. Contohnya sini 200 mm. Kamu perlu bahagi dia 25,4 untuk mendapatkan inci. Ya, pengiraan dalam inci, kuantiti dalam inci. Kalau kamu terus tulis 20 mm dalam kuantiti itu salah. Jadi anggaran kos keseluruhan kamu tidak akan mendapat gambaran. Jadi perlu tukar ya. Ini untuk pipe. Untuk item-item yang lain kamu kira saja kuantiti dia berapa. Contohnya centrifugal pump, berapa kuantiti dia, kamu kira berapa buah, kamu kira. Kecuali pipe kira panjang. Oke, di sini kamu mulai. Di sini ada softcopy yang saya sudah buat. Saya sudah selesaikan semua karena ada di lampiran. Kamu copy dan masukkan di sini. Cara kemudian Ctrl V. Terus masuk ke sheet 2, Ctrl V untuk
lampiran yang saya sudah beri. Paham? Oke, jadi quantity pipe 12 inci ada berapa? Dia sudah ditukar dalam inci, jadi tidak payah tukar. Ya, tidak payah bahagi. Jadi kamu terus senangkan semua ikut yang ini sudah bagi di lampiran ini. Oke? 46. Oke. Untuk harga seunit kamu tengok juga, tapi jangan salah tengok. Ini pipe ada dia punya jenis tersendiri, jenis atau size-nya. Jadi jangan salah tengok. Bukan contohnya pipe, kamu ambil kira, tapi kamu tidak tengok size-nya. Kamu mesti tengok size-nya untuk pipe ini. Oke? Jadi kamu tulis saja. Jumlahnya nanti saja. Quantity-nya sudah kan? Jadi ini pun kamu buat macam yang saya ajar. Begitu saja. Oke, terus untuk jumlah harga di sini, kamu perlu ambil harga seunit item itu, kamu darab dengan ya 46,7. Ya, tidak harga seunit darab quantity untuk mendapatkan jumlah harga. Ya, paham? Boleh buat? Terus tidak akan dapat jawaban di sini lah. Paham kan? Terus langkah keseluruhan pun begitu juga. Untuk mendapatkan jumlah keseluruhan, kamu perlu tekan ini, tarik dia sampai di bawah, tapi jangan sampai di jumlah harga keseluruhan. Tarik sampai sini saja, lepas itu kamu tekan di sini dan tekan auto sum. Lepas tekan auto sum dia akan kelihatan begini. Lepas ada garisan terputus-putus tuh, kamu tekan enter dan kamu akan dapat cost keseluruhan jumlahnya. Ya. Jadi paham? Jadi kamu boleh duduk. Oke, sekarang saya akan edarkan kertas kerja sama kamu. Oke, di dalam kertas kerja ini dia ada maklumat yang lebih terperinci daripada poster ini. Oke, jadi kamu tengok hasilan paling belakang. Di sini ada checklist dan inilah kriteria yang saya akan nilai sama kamu. Oke? Jadi kamu baca-bacalah dulu, pahamkan kertas kerja sebelum kamu mulai. Sebab selepas ini saya akan panggil kamu di depan untuk buat kerja. Jadi boleh baca-baca dulu sebagai masa 10 menit. Tadi nih harga unit darab quantity. Harga seunit ya darab quantity. Dapatkan? Ya. Oke. Ya, jadi sementara kamu baca-baca
Kamu boleh rujuk kertas kerja kamu, poster, dan boleh tanya saya juga. Kamu boleh tanya-tanya kalau kamu tidak paham. Dalam kertas kerja kamu ini, kriteria penilaian di sini adalah proses kerja, hasil kerja, sikap, keselamatan, dan persekitaran. Jadi kamu perlu semasa kamu buat kerja kamu itu, kamu perlu ada ini. Kamu ikut apa yang ada di sini. Kalau tidak ada, sama ada saya terima atau tidak, itu terpulang sama saya. Oke? Ada inci ya. Kalau contohnya pipe ini, kalau lain. Kalau dalam lukisan plan 3D, contohnya ini pipe 12 inci, dia kalau dia kuning. Kalau 10 inci, kalau dia pink, begitu. Itulah cara. Kalau dalam lukisan 3D, inilah cara untuk membedakan size pipe itu. Oke, paham? Oke. Next. Boleh dudukin di buat program apa yang saya ajarkan. Jadi kamu paham setakat ini? Jadi kamu tahu sudah macam mana cara dia yang menentukan? Oke, jadi untuk jumlah harga keseluruhan macam mana? Macam mana kita menggunakan jumlah harga keseluruhan? Ya, sebelum itu tekan dulu sini. Yang jumlah keseluruhan. Lepas itu tekan ke atas. Tekan. Oke, dapat sudah kan? Jadi kamu boleh buat sudah apa yang saya ajar, kamu boleh terima. Terus kamu tahu apa yang perlu dibuat, lalu sebelum membuat anggaran dan sebelum mengira kos, kamu tahu sudah semua kan? Iya. Oke. Jadi saya mau panggil satu orang lagi untuk saya mau tengok sama kamu betul-betul paham atau tidak. Oke? Sebab kemungkinan yang saya panggil itu saja yang paham. Oke? Dan yang lain tidak paham. Jangan malu bertanya kalau tidak paham. Ini kok ambil dari jadwal sesi kopi masukkan ke sana. Yang jadwal di sebelah tuh ini seperti ini lampiran. Saya masuk ke sana.
Jadi semasa kamu buat kerja tuh saya akan nilai kamu. Jadi ini saya akan kamu. Oke, dan saya akan nilai kamu. Oke, jadi saya akan nilai kamu. Jadi kamu boleh rujuk poster dan kertas kerja saja. Oke. Jadi dalam saudara SMA ini saya akan nilai dia. Dalam proses kerja saya mau semak dia sama ada dia boleh saudarakan semua item yang ada dalam lukisan, atau dia boleh menggunakan format anggaran kos dengan betul, dan adakah dia boleh menjumlahkan keseluruhan anggaran kos dengan tepat atau tidak. Di hasil kerja saya akan nilai dia sama ada dia menggunakan format anggaran kos dengan betul atau tidak, dan sikap dia semasa membuat kerja juga saya akan nilai. Sama ada dia menjaga kebersihan persekitaran tempat kerja, sama ada dia mengendali peralatan dengan cermat, sama ada dia membuat kerja itu dengan betul atau tidak, dan keselamatan juga saya akan nilai. Sama ada dia mengikut prosedur keselamatan atau tidak, dan adakah dia menggunakan SOP, mengikut SOP atau tidak. Oke? Boleh rujuk poster di depan ini kalau tidak paham. Oke, untuk pelajar yang lain, saya mau tanya kamu. Contohnya kalau pipe itu diberi dalam ukuran mm, apa yang perlu kita buat? Tukar inci. Ya, apa formula untuk menukar mm ke inci? MM kali 25 24. Ya. Kalau contohnya 200 mm bahagi dengan 25,4. ya, untuk menukar inci ke mm pula ya kita perlu 25/4 darab dengan 200 mm. Ya, jadi situ paham kan? Oke, itu adalah formula untuk mengira quantity pipe. Selain pipe, apalagi yang biasa dikira guna inci. Kalau dalam lukisan perpaipan dan 3D modeling, pipe saja yang akan dikira mengikut panjang. Yang lain ikut quantity saja. Contohnya tank kira 1, 2, 3, 4 itu aja. Tapi ini tank ini ada yang tegak dan ada yang melintang. Oke. Jadi itu semua kira begitu saja. Pipe saja yang perlu dikira mengikut panjang. Oke. Paham semua? Paham. Ada lagi pertanyaan? Oke, kamu semua sudah paham kan? Paham. Oke. Oke. Miss Ko tanya satu soalan lagi. Untuk menjumlahkan keseluruhan kita perlu, untuk meringkaskan kerja kita perlu autosum. Ya, autosum. Oke. Ya, jadi kalau kamu membuat suatu hari nanti, kalau kamu keluar dari sini, mungkin kamu akan jadi ini, kamu akan jumpa benda terutamanya kalau dalam
kerja kamu, tidaklah terlampau sukar. Oke. Oke. Jadi ada yang minat buat anggaran, ya agak membingungkan. Tapi bila kamu sudah paham, ya agak menyenangkan. Sebab ini semuanya berkaitan dengan duit. Jadi siapa yang tidak suka duit? Tidak semua suka duit. Jadi agak senang untuk kita menjumlahkan harga keseluruhan. Sebab dia berbentuk ringgit Malaysia. Kalau RM semestinya duit. Oke. Jadi sedang sedikit kerja kamu. Biarpun mungkin kamu berat, tidak mudah, tapi bila jumpa duit, kamu sama kabar nih, kamu ingat saja. Mungkin saya penat-penat berbuat ini pun saya akan digaji juga. Jadi penat lelah kamu itu akan dibayar. Jadi dia tidak akan merugikan kamu. Kecuali lah kalau kamu tidak guna auto sum, kamu kira-kira dia sudah membazir masa kamu. Jadi jangan susahkan diri kamu sendiri, oke? Oke, Miss. Benda senang jangan dikasih susah. Oke, Miss. Dan apa sudah tuh? Ini benda mati, otak mesti hidup. Jadi mesti sama-sama mirani, kamu mesti tahu perlu belajar karena ini perlu tambah ini, perlu dekat ini. Oke? Sudah siap, Miss. Oke, jadi sini saya nampak kamu sudah paham. Dari penelitian saya sebelum kamu buat itu, kamu betul-betul kosong. Dan sekarang kamu sudah boleh buat. Jadi bila kamu keluar dari sini, buatlah apa ini. Kalau kamu asal kamu ingat anggaran kos, kamu ingatlah saya. Oke, itu saja untuk hari ini. Sekian terima kasih. Kita berjumpa di kelas akan datang. Terima kasih. Tajuk kita akan datang adalah People Material Take on Piping Drawing. MTO itu adalah lukisan tapi di bagian, bukan di dalam lukisan tapi di luar. Dia lebih kepada kos di luaran, yaitu kos buruh, kos jentera dan peralatan, itu adalah MTO. Dan itu kamu perlu anggarkan sendiri.